10 serrûnê mi şunê gurêre. 10 serrûnê mi gurêrê şunê. Viraz, virazene. Gure virazene, kar virazene. Ti çond serrî ya gurena, karena? Makî ya, ti çond, şima payîtvaz cewab viderê, vivirazerê, vivacêrê, vacêrê. Yanî şima jumînî ra vacêrê, cewab viderê jumînî. Hew şima weş musenê derê ya, ti çond serrî yê, o çond serrî yo, o çond serr o, a çond serrî ya, î çond serrî yê, şima çond serrî yê, şima çond ayî yê, o çond ayî yo, a çond ayî ya, ti çond ayî ya. Hew viperserê jumê bîya. Yanî çond cayûna ver caya ya vacîyeno, vacîno. Ti çond ayû ahenê, ti şunê wezemenê, wezewezenê, zewejenê. Şima zewecayîş ome, zewadayîşê şima ayşenê çî awedenê. Awedenê no vuno çî sanenê, yanî mecmua sanenê, şima vunê ez, yanî juyî ceyrene, juyî îşasene, juyî, juya wazene, wezemene, wedemene, zewejene. Zewezeme, zewezene. Şima, yanî juyê şima cena, keynaya şima jê xon xurt wazenê, yawun wazenê, şima wazenê jê mêrde wazenê, ya jî ju cenî wazenê, hayirişi wazenê, xanim wazenê, şima wazenê awadayîş virazenê. Awadayîş şima vunê sanayîş yanî. Sanayîş yanî şima mecmuawa wazenê ya ez, yanî jê merdimu hen hew hew wazene. Ez ju keynaya, çênaya hew hew, yanî hen hen wazene. Hew şima nusenê, şima senî mêrde wazenê, şima senî ju keyna, ju çêna wazenê, şima mecmuawa, yanî hem cenî ayşena nusena, hem comêrd, yanî hem merdim maşîya ayşeno, nuseno, o se wazeno, o kamîya wazeno, zewejeno, a kamîya wazena, zewejeno, yanî cenî kamîya wazena, zewezena, a hu hu vîcena, hu hu wazena, a se wazena, se nêwazena, kamî wazena, kumî wazena, kumî nêwazena. Yanî merdimî hoyo yanî, oyî vuno ez nay wazene, nay wazene, cenî vuno ez ney wazene, ney wazene. Çond awadayîşî estê gere înu vîr kerê, înu ya vacêrê hem nuserê yanî. Nuserê şima weş musenê. Nê, yanî hayemê merdimî mojenê şima, newenê şima. Ey ra şima o weş o, şima nîno vîr kerê. Şima hem zazakî musenê, hem wu sanenê yanî. Şima hu wu sanenê, şima vonê ez noyo, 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 ez ney, ney, ney wazanê yanî. Yanî hew şima hen şima nuserê, vîr kerê, virazerê. Awadayîş vewîrim, yanî juyîm, xono, comêrdo xono, xorto yanî namê mi Ewdo yo. Ez 25 ayî ye, yanî ez 25, ez areyîce, nu areyîco, ez wazene, wazemene, ez zewecene, ez o ju keyna, çêna, aredrana, o vuno ez çond serrî yo naya, ez gene, gurê huyî vuno, o se wazeno, wazeno, zewezeno yanî. Zewezeno, wazeno, o ez o ju keyna aredra, çêna, cena aredra, çêna aredra, ju keyna hermayîta, cena hermayîta, ju keyna, çêna haqedrayî ya. Virênîyayîye, amazîye, qahene, qamene, yanî wazene yanî no vuno. Qaene, qamene. Ju kêna, çêna Siraşa, Seraşa yanî, Seraoşa, wayîrê tanîya qerpa, wayîrê mîyono barî, hîrina û şina, wazana estûnîya keyî, yanî çêyî harena, çêyî keyî pawena yanî. Ez nemra raşe, raşte, usmaye, vîro rawde. Oncî peynîya û hususê xuyî, yanî hayumê xuyî oncî vuno hem verînayî vacîya, o kam o, hem o hayemê xuyî vuno, yanî hayem karakterê, yanî karakterê xuyî vuno, hususê xuyî uszu beno, hem karakterê o karakterê keynaya, çênaya o wazeno way nuseno. No awadayîş juyîm o yanî. Şima gere neyî hem vîr kerê, hem nê nuseyîş ra musenê, hem vacû musenê, hem qesû musenê, hem musenê nusayîş yanî. Şima vînenê her het ra şima oncî sesen. Awadayîş diyim, huno, yono, xorto, ju keyna, çêna, cêreno, gêreno. Jê huno, jê huno dasa panc o. Gizikê mi derg o, çimzeng o, çimo zeng o. Wayîrê rawota, rawota how o, tanîya barî, wayîrê tanîya barî, qeres o. O îşeseno ju keyna cêna, verênyayîne, embazîne wazeno. Keno, sinaseno, voyîseno. Yey de eke weş yêro, wazeno weşî ganî gayîdeno. Ez wazene weşî serene gayîdene. Awadayîş hîrim, na ju keyna, ju çêna, dasa panc a, yanî 15 serî ya, 15 ayû ya, 15 serra. Ez ju keyna, çêna, gizikê mi derg o, tanîya mi hevê tayê derg a, ez qesek nîya, ez ayirma, armayîta, ez wayîrê tanîya mase nîya, vîra rawda, rawuta, wayîra qerpa barî ya, ez o wazene sinasêrî, naskerî, xuno xorto zerhîra, zerweşî, xorto nemro, xuno nemro, xorto nemro, raştî, rastî wazene, musene, muserî yanî. Awadayîs çarim, çat vere. Na ju vîyaya, vîyaya, yanî no vuno a zewicîyaya, a nika vê merde, yanî vê merdim yewişena, weşîyena, yanî juwena. A teynaya, a ewa. Aya nika wazena, no awadayîş çarim o ha. Hanî anons çarim o, çat vere wo. Ez ju vîyaya, ez herzeya, ternaya, abirîyaya. Na cenîya vana, cenîya, kêna nîya, çêna nîya. Cenîya abirîyawa ya, ternaya, herzeyawa. Merdê mi, mi çond serrî vorî merdo. Merdo. Ez nika nona tenûya awaya. Ez wazene comêrdo nemra, ene comêrdo nemir, comêrdo raşt, raşt wazemene zevezene. Yo wayîrê how hayemo, nebîyo, huwo, nemrawo, ez wazene weşî jê yoya serene, gayîdene. Aynîya numune esta, nusîyawa şima rê. Avadayîş pancime, panc. No merdimeko yanî, maşîyeko. Ez jê maşîyeke, merdimeke, yanî mayîd yanî mîyun, mîyun ayûye, mîyun Sereye, mîyon sereye. Cêna, gêna mi, yanî merda, merda. Çond serî yo ez nêwazen teyna aherî. Ez wazena ju cêna, gêna, howa, ju cêna ayrima, hermayîta, wazemene, zewezene, zewemene. Ez gurekare, ez pawukaya gurene, karene. Wendişê mi zaf nîyo. Ez wajene, wazene, weşî juya serene gayîdene. Mare virazene. Gira virazene, hunermune sewa virazene. Ju aynîya awadayîş sesime. Yanî no çingur o yanî. Çingur o, no vuno, emino yanî. Teto yanî. Teto, seqet o ha. No wazeno xo rê juyî cêreno, ey ra mecmuawa awadeno. Yanî anons keno ha, saneno. Yanî xo saneno, vuno ez noye, noye, ez ju, ez çingure, ez ju çêna, cêna, wazene, zewezene. Ez çingure, hem ninga mi şikîya. Ez şikîya, yanî ez seqete, nixsune, neme, nîme, nêayîşe, yanî anayîşaya, nêaşkaya. Ju ninga mi mena, yanî ju ninga mi çin a. Ez zu cena, gena, cêrene. Ez seqet o. Ez juyî mi rê, juyî mi rê non, nom pozêro. Ju cêna, gena ayirimi wazene. Mi rê debezêro, sereşêro, uzuwêro. Ez wazene, wezemene, zewecemene. Wedemene, zewecene. Azeve, yanî azeve, ez azeve, no vuno nêzeve. Zewec, girawa, a girawa, a girewuwa. O girewuwo, yanî no vuno nêzewicîyawo. Girawa, zewicîyawa. Yanî hema ney azeve, zewec, şima vînenî zewe, azeve, zewec. Nazdî pê yo. Merde sere yanî. A cena, wayîrê sere ya, wayîrê mêrdî ya. A vîya ya, a girwa ya. Yanî a girwa, girwîyê aye esto yanî. Nêgirwaya, yanî vuna, no vuno nêzewicîyaya, nêzewicîyaya. Mêrde, veyfi, zama, xinumî, hinumî, vistewre, visturî, werarza, dedkeyna, dedşêna, birarza, werarza, nîyaka, kayik, yanî kalek vuno, dika, dika, deka, yanî ma, pî, nîyac, nîyaka, yanî nîyac ma vînenî, mavênê nîyaka esto. Huno, yuno, wazeno a keyna, çêna emrîyona wadeno. Yanî wedeno, zewezeno yanî. Maya keyna, maya çêna, pîyê keyna, ayî nêwazenê, nêwedemenê, nêwadenê, mare nêkenê yanî. Ey ra. Keyna hunî yawunî xortî wawnena, qaena, sînena, hes kena, a wazena ey ya zewezena, wademena. Veyve esto, veyvi yena, î veyvi pişenê. Î veyvi pişenê, î ay xemeyenê, zama yeno, o huyî, oyî huyî pişeno. Veyve virazîyeno, virazîno, î kay kenê. Kayê singî kay kenê, singênê. Tanzara ancenê, govende ancenê. Veyvî, veyvîye yo, roşun o, huyî xişnawnenê, wewzenê, urwezenê. Na şima avadayîşî û payî ra vînitî, şima nîno hem nusêrê, hem vîr ra vimarê, vîrê wayî viberê. Şima vînenê, şima nika ayşenê, eşkenê, senî vaadayîş nusenê, şima esenê, senî mecmuawa sanenê, şima huyî senî sanenê, şima huyî senî taqdîm kenê yanî. No vuno şima mecmua anons kenê, yanî awadenê. Şima awadayîşî hem nuserê, hem xispa vajî, her vajî, her qesî vîr kerê, vîr ra vacerê, vimarê. Şima xwu xwu nuserê, şima se wazenê, kamîya, kumîya wazenê, mare kenê, kumîya wazenê, zewezenê, wazemenê, wadenê, şima ey nuserê. Şima jubîn ra vevacerê. Şima xususê huyî, xususê hayemê huyî nuserê. Hayemê hem, yanî yê şima wazenê jubînî serenê, jubînî gadenê, gaydenê, gaydenê, yanî serenê birleştirirsiniz, yanî serenê, o cixara sereno. Şima weş nuserê, hew nuserê.